Nii, ja siin on meil demo. Siin on võimalik esemeid näidata 3D kujul. Need saab siin puutetunnikul ekraanil pöörata, vaadata igast suunast, saab vaadata lähemalt mingit detaili näiteks. Siin on näha väga hästi, et näiteks isegi roosteplekid sel lennukil. Siis saab näiteks lugeda lisainfot, kui siin on mingisugust teksti või fotosid selle objekti kohta. Saab vaadata vaiksemalt, saab valida erinevate esemete vahel. Saab jälle vaadata lähemalt ja kaugemalt. Tämä on Tartu Raekoda näiteks, kus me oleme teinud seda. See on üks muuseumi eksponaat, üks püst on siia 3D kujul modelleeritud. Et see aitab näiteks muuseumidel näidata neid taieseid ja objekte, mida ei mahu näituse ruumidesse. Näiteks kogudes on väga palju kujusid, siis on võimalik 3D kujul neid näidata näituse saalides. Ja jälle lennuk. Me teeme ühele muuseumile sellist 3D lahendust, kus muuseumil on kokku 80 kuju või taiest. Need on üle maailma laiali ja need ei mahu sinna ruumidesse. Siis need See on üks näidis, need kujud kõik laserskaneeritakse ja modelleeritakse siia lahendusse, nii et külastajad saavad vaadata neid ehedal kujul.